Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef yiwen wulɣu i d-tessufeɣ iḍelli n wass n larebɛa tfidiṛalit n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, mbeɛd anejmuɛ i d-yeḍran le bureau fédéral, anda i d-iban akkenni tarbaɛt n la JSK, dossier-ines n la licence, donc bac ad turar di la Ligue 1, ur ikemmil ara, ilaq ad tkompliti uqbel 10 ɣuct. D yiwen wulɣu i d-iwekkden diɣenni belli llant tlata trebbuyaɛ diɣenni ilaq ad d-kemmlent, ad komplitent le dossier-akini, am nutenti am la JSK. Donc la JSK, Paradou, l'USM Xancla akked Lbeyyeḍ. Ma d snat trebbuyaɛ, nutenti rejeté le dossier complètement, donc ilaq ad xedment un recours, ad ɛiwdent le dossier complet. Ma d tirebbuyaɛ nniḍen, gar-asent l'Olympique Boqbou, l'ES Mostaganem, pourtant aseggas-agi d-ulint, nutenti le dossier il est complet, donc il y a pas de problème. Ar tama, Lmuludya n Lezzayer, Cclef, CRB, la JS Saoura, CSC, Lmuludya n Wehran, l'USMA akked d Sṭif. Donc la JSK ixuṣ le dossier-ines, ilaq ad t-tkompliti. Di tama nniḍen, txebber-d lfidiṛalit n tmurt n Lezzayer, donc n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, la FAF, belli tirebbuyaɛ zemrent ad d-awint, ad rekrutint alamma d xemsa yimyuraren iberraniyen. D acu kan, ad ilin ilaq uraren au moins xemsa temliliyin internationales, donc d terbaɛt-nsen, u diɣenni ad sɛun maximum 30 iseggasen di leɛmer-nsen. U diɣenni tarbaɛt ara ten-id-yawin ilaq ad tesres une caution, donc yiwet l'instance, la FAF, ad tesres une caution n yedrimen n wazal n 12 n wagguren n lexlaṣ, bac akkenni ma yella-d problème azekka, donc la caution-nni ad xellṣen au moins 12 iseggasen. U diɣenni amyurar ara d-awin ilaq ad yesɛu un permis de travail u ad yesɛu un dossier médical. Voilà, donc nniɣ-as ad ken-id-xebbreɣ, tarbaɛt n la JSK, malheureusement, gar rebɛa trebbuyaɛ, dossier-nsent ur yekmil ara, ilaq ad t-komplitin bac ad urarent, donc, di la Ligue 1 uqbel 10 ɣuct. Donc, mazal akkagi tura waḥed n 15 n yum, ilaq ad komplitin dossier. Ayen, yeɛni, isewhamen, nniɣ-awen, Mustɣanem akked l'Olympique Boqbou i d-yulin aseggas-akini, nutenti dossier-nsent il est complet, donc ulac aɣbel ad yili ayakini icudd ɣer les dettes i sɛunt trebbuyaɛ-akini, donc ilaq ad reglent les dettes-nsent bac akkenni ad izmirent ad uqment ad d-ikkint. U diɣenni ayakini wwin-t-id, nnan-ak d les nouvelles règles i texdem la CAF, takonfideralit n ddabex uḍar n tmura n Tefriqt, la CAF, la Confédération Africaine de Football. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.